Bore da iawn i chi gyd a chroeso i'r crwys, croeso i oedfa ddiolchgarwch dan ofal yr Ysgol Sul a diolch yn fawr iawn i bawb sydd wedi bod yn glwm. Tu ôl i'r llenni yn rhoi popeth at ei gilydd ar gyfer y bore yma. Geiriau o Lyfr y Salmau, diolchwch i'r Arglwydd, galwch ar ei enw, gwnewch yn hysbys ei weithredoedd ymysg y bobloedd. Canwch iddo, moliennwch ef, dywedwch am ei holl ryfeddodau. Canwch i'r Arglwydd yr holl ddaear, cyhoeddwch o ddydd i ddydd ei iachawdwriaeth. O Arglwydd ein Iôr, mor ardderchog yw dy enw ar yr holl ddaear. Dwi wedi plygu pen a gweddio, gweddiwn. Arglwydd ein Duw, mae'r haul, y lloer a'r plenedau i gyd yn canu dy glod. Mae tawelwch eangderau'r gofod yn llawn o'th ogoniant. Mae'n calonnau ninne yn gorlifo o lawenydd a diolch. Rwyt wedi coroni'r flwyddyn â thaioni. Rwyt wedi rhoi i ni amser hau a medi. Rwyt ti wedi darparu cawodydd a heulwen i'r had egino a thyfu a dwyn ffrwyth. Gosodaist bobl yn oruchwylwyr ar dy greadigaeth. Ymddiriedest i'w gofal anifeiliaid y maes, adar yr awyr, a physgod y môr. A rhoddaist iddynt ddeall a dawn i drin y tir. Am i ti ddiwallu anghenion ein cyrff, am bopeth a wnaethost sy'n rhoi boddhad i ni, am borthi ein heneidiau a bara'r bywyd, offrymwn i ti ein diolch a'n clod. Derbyn ein moliant o Dad yn enw Crist. Amen. Llwyddo Rhys. Rhif yr emyn 128. Am heulwen glir ac awel fwyn i ti o Dad diolchwn. Am harddwch i pob maes a llwyn i ti o Dad diolchwn. Am flodau tlws a blagur mân, am goed o wig a'r lliwiau'n dân, am adar bach a'u melys gân i ti o Dad diolchwn. Rhif yr emyn 128. i'r rhai ohonoch sydd wedi ymuno yn y gwasanaeth o'r cartrefi. Mae'r oedfa bore yma yn wasanaeth diolchgarwch yr Ysgol Sul. Diolch i Hannah, athrawon a rhieni sydd wedi gweithio mor ddigyr yn paratoi a hyfforddi'r plant ar ieuenctid. Gofynnwn am fendith ar eu gwasanaeth. Bydd yr oedfa hwyrol am 6 o'r gloch dan arweiniad y gweinidog. Y Sul nesaf, yn yr oedfaon am hanner awr wedi 16 o'r gloch, byddwn yn croesawu y Parc Beti Wyn James, Caerfyrddin, i'n harwain. Bore dydd Mawrth am 11, bydd coffi ar y gamera. Fe, fe hoffwn eich atgoffa bod y plât casglu yn y cyntedd i'r rhai ohonoch sydd yn dymuno cyfrannu. Ac yn ôl yr arfer bellach, bydd ar ddiwedd yr oedfa, bydd cyfeillion yn dod o gwmpas a gofynnir yn garedig i chi lanhau o gwmpas y sedd a gwaredu'r cadachau yn y bocs yn y cyntedd. Gofynnir i chi ymadael o'r cefn yn gyntaf os gwelwch yn dda. Diolch yn fawr. Salm rhif wyth. O Arglwydd ein Brenin, mae dy enw di mor bell drwy'r byd i gyd, mae dy ysblennydd yn gorchuddio'r nefoedd yn gyfan. Gyda lleisiau plant bach yn barod, rwyt, rwyt yn dangos dy nerth yn, yn wyneb dy elynion i roi diwedd ar gelyn sy'n hoffi dial. Wrth edrych allan i'r gofod a gweld gwaith dy fysedd, y lled a'r tir a osod, osodaist yn eu lle. Beth ydy'r pobl i ti boeni amdanyn nhw pan cymryd sylw o un person dynol? Rwyt wedi ei wneud ond ychydig is na'r bodau nefol, ac wedi ei goroni ac ysblendded a mawredd. Rwyt wedi ei wneud yn festr ar waith dy ddwylo a gosod popeth dan ei awdurdod, defaid ac ychen ac bob math, a hyd yn oed yr anifeiliaid gwylltion, yr adar sy'n hedfan, y pysgod sy'n y môr, a phopeth arall sy'n teithio gennym tymhorau. O Arglwydd ein Brenin, mae dy enw di mor fawr drwy'r byd i gyd. Dros y deunaw mis diwethaf, mae nifer ohonon ni wedi troi at fyd natur i'n diddanu a'n hysbrydoli. Yn ystod y cyfnod clo, heb sŵn a llygredd traffig, fe ddaethon ni'n agosach at fyd natur a dod i adnabod ein milltir sgwâr yn well. Roedd mynd am dro neu, neu chwarae yn yr ardd yn codi ein hwyliau ac yn ein helpu ni i gadw'n iach. Dwi'n siŵr y gwnaethoch chi gyd sylwi ar fyd natur yn fwy yn ystod y cyfnod yma, yn enwedig yr adar bach, ac adar yw ein yw thema ein gwasanaeth heddiw. Rŷn ni'n ddiolchgar i Dduw am adar o bob math ac am holl drysorau'r byd natur. Rŷn ni'n diolch hefyd i Dduw am ofalu amdanon ni. Yn y gwanwyn roedd dau nyth titw mawr yn yr ardd. Roedden ni'n gwylio'r rhieni yn hedfan nôl a mlaen gyda mwydod a hadau i fwydo'r rhai bach. Roedd yn hwyl gwylio'r cywion dysgu sut i hedfan. Rhywbeth i beidio oedd mae'r robin goch yn gallu bod yn reit chwyrn. Mae'n edrych mor bert â gadwyn dolur, ond mae'n ddain anamddiffyn ei gwmpas. Mae'n rhaid bod yn lwcus i gael cip ar aderyn coch y berllan. Mae'n un swil ac yn cadw at gysgod y perthi. Rhif yr emyn 136. Mae Duw yn effro'n gwanwyn. Ef yw awdur popeth byw, a chyhoedda miwsig a da. Yn y coed mae da yw Duw. Mae ei ysbryd yn ymsymud eto dros creuad mawr, bendigedig fyddo'r Arglwydd. Haleliwia, nef a llaw. Rhif yr emyn 136. Ffynhonnell holl fywyd, Duw'r holl fendithion, rhowch ddiolch i ti am fywyd y ddaear hon ac am gariad teulu a chyfeillion. Diolch am bawb sydd yn hau hadau, yn trin y tir ac yn cynaeafu. Gweddïwn am dy fendith ar fyd natur a greaist, yr adar a'r anifeiliaid o bob rhywogaeth, a'r ddaear sy'n gartref i ni. Rho ddoethineb ac arweiniad i bawb sydd â chyfrifoldeb dros fyd natur. Am ein holl fendithion, rhaid ddiolch i ti drwy Iesu Grist, ein Harglwydd. Amen. A ninnau'n byw yng Nghaerdydd, mae ambell beth siŵr o fod yn mynd â'n sylw ni wrth i ni gerdded ar lan Afon Taf. Yn un peth, mae'r afon heddiw yn lân ac yn glir, er ei bod yn anffodus bod darnau o blastig yn tueddu i hongian ar y ganghennau a'r brigau sy'n plygu tua'r dŵr. Ond, wrth gerdded, fe welwn hwyaden, efallai a'i chlywion yn nofio yn res y tu ôl iddi, pedwar ohonyn nhw o bosib, a phump hyd yn oed. Mae glas y dorlan yn byw ar Afon Taf hefyd. Efallai bod mwy nag un, ond tebyg i weld un yn ddigon bodlon ar ei ben ei hunan yn awn. Weithiau wedi iddo flino, syllu'r dŵr i weld a oes bwyd yno. Bydd yn hedfan yn aml yn agos iawn at ben wyneb y dŵr. Ysgwn i a yw'n dal i chwilio. Mae ei weld fel haul arnoch yn brofiad hyfryd. Mae Garan, neu Greir, yn byw ar lan Afon Taf hefyd. Heron yn Saesneg. Ar ei ben ei hunan y bydd y garan hefyd, ond efallai fod mwy nag un yn byw ar lan yr afon. Mae adar wedi bod yn symbolau crefyddol pwysig, ac yn dal i fod. Yn y crypt o dan y ddaear yn eglwys Notre Dame ym Mharis, mae hen allor Galtaidd, ac ar yr allor mae delwedd tri garan a'r gair Trigaranos. Symbol oedd garanod i'r Celtiaid o'r nefoedd. Roedd arwyddocâd crefyddol iddyn nhw, felly, a does dim rhyfedd bod cysylltiad Cristnogol wedi dod i fod ynghlwm wrth y fan honno yn fwy diweddar. Yn y Beibl, darllenwn am Ysbryd Duw yn dod fel colomen o'r nef pan fedyddiwyd Iesu Grist. I ni, wrth gwrs, mae'r golomen yn para i fod yn symbol o bresenoldeb yr Ysbryd Glân, ac ynghlwm wrth hynny yn symbol pwysig o heddwch a chymorth. Ydych chi'n gyfarwydd gyda Llinos Chwerth? Mae'n hoffi gwlad agored a digon o goed a pherthi. Mae'n aderyn sy'n hoffi cwmni adar eraill hefyd. Neu beth am Taylor yr Helyg? Mae'n treulio'r gwanwyn a'r haf yn ein gwlad ni. Mae'n adeiladu ei nyth ar y ddaear ac mae'n bwyta pryfed man a phryfed cop. Llwyd y gwrych yw fy ffermwyr ni. Mae'r aderyn brown a reit gyffredin a dweud y gwir, ond mae'n canu'n glir ac yn falodaidd. Ro'n i'n clywed yr aderyn yma wrth fynd am dro i Ben y Garth. Mae, mae'n hyfryd gwrando ar, ar, ar ganu adar bach, cerddorfa'r ardd gefn, suo gan y sguthan, trydar ar y to, nodau clir y bron, bronfraith, ac os dych chi'n lwcus, rat-tat cnocell y coed. Cnocell y Coed gan Ceri Wyn Jones. Rwyt eto'n rat-a-tatian, yn dy hwyl fel morthwyl mân, yn bwrw, bwrw dy big o hyd ar bren y goedwig. Rwyt eto'n rat-a-tatian, o glec i glec, fel dril glân, yn tyllu, tyllu i'r coed hyn, i'th bwyd a'th nythfa wedyn. Wyt eto'n rat-a-tatian yn y coed fel curiad cân, yn rhoi bob tro bît i'r allt. Drymrôl y deri emrallt. Rat-a-tat glaw ar ben to. Rat-a-tat yw retweetio. Rat-a-tat sydd fel gwybost. Rat-a-tat yn rhy pen tost. Rhif yr emyn 143. Pwy wnaeth y sêr uwchben, y uwchben sêr? Pwy wnaeth y sêr uwchben ein Harglwydd Dduw? Pwy wnaeth yr adar mân, yr adar mân, yr adar mân? Pwy wnaeth yr adar mân, ein Arglwydd Dduw? Rhif yr emyn 143. Aderyn bach pitw sy'n cadw twrw mawr yw'r jiw bach. Mae'n rhybuddio creaduriaid eraill i gadw draw gyda sŵn mawr ac yn canu'n bersain drwy'r bore bach. Mae'r aderyn du yn un arall sy'n caru adoriad gwaun. Mae ganddo gân felodaidd a glir, ac mae'n fy atgoffa i bob tro o'r haf. Dacw di yn eistedd aderyn du, brenin y goedwig fawr wyt ti. Cân, der aderyn cân, der aderyn dyna ein harglwydd ti. Dacw di yn eistedd aderyn du, dacw di yn eistedd aderyn du, brenin y goedwig fawr wyt ti. Cân, der aderyn cân, der aderyn dyna ein harglwydd ti. Dacw di yn eistedd aderyn du, brenin y goedwig fawr wyt ti. Cân, der aderyn cân, der aderyn Diolchwn am holl adar yr awyr a holl amrywiaeth byd natur. Rŷn ni'n cofio bod Duw eisiau i ni ymddiried yno ac edrych i'r dyfodol yn hyderus. Dyma gloi gyda darlleniad o Llyfr Mathew, pennod 6. Felly dyma dwi'n dweud, peidiwch poeni beth i'w bwyta a beth i'w yfed a beth i'w wisgo. Ond nid oes mwy i fywyd na bwyd a dillad. Meddyliwch am yr adar er enghraifft. Dydyn nhw ddim yn hau nac yn medi nac yn storio mewn esguboriau, ac eto mae eich Tad Nefol yn eu bwydo nhw. Dych chi llawer mwy gwerthfawr na nhw. Allwch chi ddim hyd yn oed gwneud eich bywyd eiliad yn hirach drwy boeni. Mae'ch Tad Nefol yn gwybod am bopeth sydd ei angen arnoch chi. Y flaenoriaeth i chi ydy gadael i Dduw deyrnasu yn eich bywydau a gwneud beth sy'n iawn yn ei olwg. Wedyn byddwch yn cael y pethau eraill yma i gyd. Felly peidiwch poeni am yfory, cewch groesi'r bont honno pan ddaw. Mae'n well wynebu problemau un dydd ar y tro. Rhif yr emyn, 157. Mae'r arglwydd yn cofio y Jew yn y draen, y lygaid sy'n gwylio y wennol a'r graen. Nid oes un aderyn yn dioddef un cam, na'r gwcw, na bronfraith, na robin goch gam. Rhwng foliant i Dduw am ein cadw ninnau'n byw, am fwyd ac am ddillad, moliannwn ein Duw. Rhwng foliant i Dduw am ein cadw ninnau'n byw, am fwyd ac am ddillad, moliannwn, moliannwn ein Duw. Mae'n cofio'n garedig am adar y to. Caiff pob titw bychan ei fwyd yn ei dro. A hedydd y mynydd a gwylan y môr sy'n derbyn eu cinio o'i ddwylo erioed. Rhif y Brenin, 157. ddechrau. Hyfryd eich gweld chi bore yma. Diolch i bawb sydd wedi cyfrannu mewn unrhyw ffordd. Ac ar wyl diolchgarwch, mae'n arferol i addurno yr eglwys. Diolch i bawb sydd wedi gwneud yr arlunwaith hyfryd yma o'r adar i ni'n gweld o gwmpas yr addoldy bore yma. Diolch Julian ar yr organ hefyd, a'r technegydd gwahanol y bore yma, Thomas Williams, efo ni ar y galeri a phawb sydd wedi ymuno â ni adre. Llawer o ddiolch yn fawr i chi. Mae gwyl ddiolchgarwch yn gyfle i ni wneud rhywbeth i ddiolch i Dduw, offrymu iddo fe, rhoi iddo fe ein haddoliad, a fel mae pobl wedi wneud ers cyn co, tua'r adeg yma o'r flwyddyn, cyfnod yr hydref, pan mae'r lliwiau yn rhoi, mae pobl mewn eglwysi a chapeli ledled y byd yn troi at i Duw ac yn ddiolch am i roddion yn y greadigaeth. Dwi'n ni blygu pen a gofyn ben, am bendith Duw arnom. Diolch i ti o Dduw am ymenydd i fyfyrio ar dy greadigaeth, am wyddoniaeth i ddeall dy greadigaeth yn well. Diolch i ti am ein lleferydd, ein tafodau, i ganu dy glod ac i offrymu i ti ein mawl a'n diolch. Am ein clustiau, i glywed sŵn a seiniau rhyfeddol y greadigaeth, a chlywed sŵn yr efengyl am dy fab a ddaeth yn rhan o'th greadigaeth, Iesu o Nazareth. Derbyn ein diolch, ac wrth i ni fwynhau ein digonedd, gweddïwn am y rhai hynny sydd methu a mwynhau y greadigaeth yn y ffordd yr ydyn ni, a methu mwynhau y digonedd sydd gyda ni yn y wlad hon. Ewch mewn tangnefedd i wasanaethu'r Arglwydd, a bendith Duw Hollalluog, y Tad, y Mab, a'r Ysbryd Glân, a fo yn eich plith ac a drigo gyda chi yr awr hon ac hyd byth. Amen.